келгенің жұмайсың? Жарай, жұмақ берейді. Жазира, жасыл кілем өрнектеген, туған жерге дариға жер жетпеген. Ең өлкем, әлделей бер сен деп келем. Аңсап келем, сағынып, шөлдеп келем. Балашағымды өзім асырап алам. Айбарды іздеп жүр екен десем, атауыңды ішіп жүр екенсің ғой сен, е? Балдарын ойламайды дейсің бе? Қайтып кірер есігіңді қатты жаппа, Мұқағали! Ақын дегенде бір құдайдың еркесі. Мына заманда басымыз яма деп ойламайды. Бірақ